Namhlanje silapha eQamatha kumhlaba kaKumkani uDalimvula Mathanzima kubathembu baseRhode. Sizowunikezela ngetractor apha. Sinikezela nangomatshini bokuthunga industrial sewing machines. Sanisipho ke semazenkomo esizoyipha uKumkani eseyithwele ithola kwangoku. Eyona nto ibalulekileyo nebangela uba sitargethe ikomkhulu eli kukuba sifuna amakomkhulu asincedise silisebe ekuthetheni nabantu abazizizwe zabo ukuze njengoba sizisa programs apha edepartmentini njengale yolima lokulima nokuba makulinywe igadi kusetyenzwe amasimi kusetyenzwe umhlaba senzela into bana amakomkhulu asincedise ukuthetha nabantu ababakhokheleyo kwizizwe zabo ukuze xa sithengisa lo mbono nale mbono yesebe sikwazi ukuba nabantu bowusebenza umhlaba. Ngoba kaloku thina apha eMpuma Koloni asinawo umgodi, asinazimayini, imayini yethu esinayo apha ngulomhlaba. Sifuna nokuqinisa eliphulo lokuba wonke umuntu asebenze umhlaba kulinywe ukuze silwisane nendlala. Kune-reports ze-Human Rights Commission ezithi apha ephondweni kuyalanjwa de kubekho abantu abafayo ngenxa yebabelama. Sizama ke ukulungisa loo nto sithi nangani ke abantu bekuthiwa bayalamba kodwa masincedeni isebe liza kubaxhasa ngezinto zokulima okanye izixhobo zokulima zibacebise nangokuba kusetyenzwa njani naxa ufuyileyo bacetyiswe ukuba banokwenza njani ukuze imfuyo yabo iphucuke. Yile nto ke silapha namhlanje. Siyathemba ke abantu abangoomama kunye nabantu bokuhlala ulutsha nabantu abadala abasenamandla baza kulamkela eliphulo ngezandla ezingenamikhinqi ngoba iyawuthi uze ilweke lendlala ibe ngabantu pha ekuhlaleni abazawukwazi usebenza umhlaba kuba thina silisebe okwethu kukuba sizoxhasa. Sizele loo nto ke sihlaba ikhwelo ke uba abantu mabalisabele elikhwelo ukuze silwisane nendlala kungaphinde sibalwe thina siliphondo laseMpuma Koloni njengabantu abahluphekileyo.